gendingan to. Oh, misi majujuk kéto. Ya, ya. Apa makan hitam aja ya? Ih, suud to. Eh, liak ireng nih, boy. Monto kan? Nah, monto kan? Wah, wah, pasti liau. Akhirné polih suksma penabuh. Sanggar Seni Doyok Maran Kaya. Om Swastiastu. Oh. Toya, toya. Kamu tambah hitam aja, yo. Udah jelek, hitam hidup lagi. Tapi, apa kabar, yo? Eh, putih kok jadi gigit lah. Oh, kalau sing tepuk to, magus-magusan ya mancangé. Tapi luar biasa, Om Swastiastu, sapunapi kabaré semeton? Luar biasa, tumbén tiang ngayah mriki pidan gelem. Suud Covid. Né ibi gelem masih bin. Bes man pisan kal segerang ibuné kejep. Eh, tante, sini tante, sini, sini. Ayo, sini, ajak semua. Oh, langsung suap. Nah, minjak prasida ibuné bener-bener. Aduh, ya ngomong-ngomong aku ini di Medahan bejek seni sing kodang pen seni. Wah, banjar-banjaran, banjar-banjaran jak plekutus mara. Paling sing 1 jam kita kena. Jeg nasi menit bo macelep, eh. Mapayas petang jam. Wah, kejep iku. Wah, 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 kejep. Nah, kayaknya kena ya, dong. Tapi luar biasa, yén iraga taat tekén seni, kita menjadi daerah seni. Kalau kita bakti dengan Ida Betara, lén, biar mokén ujané ya hilang. Apa ngrenang? Karena sing ada ujan. Mula dini gumi di Medahan mula gumi sakti to. Wah, payas melincer. Kadiki ketemu ring penabuh-penabuh di tiang. Suksma, sekian lama kita tidak ketemu. Ternyata kamu tambah top luar biasa. Hai. Demen, demen, demen. Hah, kaku, kaku. Biasa ngene ibuné, Ru. Aduh, hidup jani dia nak profesi. Mangku di pura dén, dekat di panggung sengap. Dia ke pura aba sengapé, ke panggung aba mangkuné. Bulak-balik hidupé. Jeg biasa nggih ke jumah nana. Ke di tongos pulesé ayang beb. Oh, nek ke di kantor bapak. Eh, nek ke di Bangli nak budo. Hidupé nak montoan di mana kita berada, itulah profesi kita. Jangan dibawa ke mana-mana. Hidup iragané nak yén jumah dadi nanang, yén di kantor dadi bapak, yén di warung dadi pembeli, yén di pura dadi mangku, yén luung nasibé. Yén jelék nasibé, tetep ja kaku. Kaku, cuman apa? Nah, kali raga hidup jadi luar biasa. Mumpung niki mulai peralihan, tiang atas nama perpanjangan tangan Provinsi Bali mengucapkan suksma ring semeton sareng sami sampun mensukseskan gelaran G20 Ida Presiden turun kabeh. Tuh seken tuh. Tuh mara yén di Besakih Betara turun kabeh, wakuné di Nusa Dua Presiden turun kabeh. Kanti macelep ke kawasan Nusa Dua nganggon ganjil genap. Nomor plat ganjil genap. Kayang kurenan ganjil genap. Jani di jalan-jalan sing ada polisi majaga, sing ada matilang, karena tilang elektronik. Oh. Nah, nah, santai kan, Bro. Ané di depan bangké kayané, ané di belakang bangsat poloné. Cek entek sebeng keblok. Iraga berpikir tuh, ajak dua tuh kompak tuh. Kompak, karena kompak sekarang dia besik kéné, yé, kayak di belakangnya mantep benar udah. Terima aja grab. Kenyemané luung san. Enggak gitu, Bo. Udah panteg sira timpalé, sira dadi, jangan memukul kepala, ya. Tak boleh, ya. Ya, duduk, duduk nyagur-nyagur. Gue karena niki sensitif, niki harus dijaga, jangan dipukul, lus-lus. Makanya pidan yén ada nak emosi, sirahné isap-usap. Bokné kéné, nah, kecuali lengar, lain urusan itu. Ya, kénéan-kénéan tuh. Binatang. Nah, orang hidupé jani nak ruwet, guminé ruwet, iraga da milu ruwet. Guminé beruwet, nasibé beruwet, da milu ruwet, harus happy, harus santai. Oh, dia ngajak nyama lagi pang ada jak mekengan nih. Ini ulih tunian bin pules, bin bangun, onden masih suud tuh. Jelakoné pel, pel. Apa gamelan ci jani, Yok? Ya. Berapa nomor WA-nya? Hai. Orang sing mangku nih kan nih. Di pura kan mangku. Nomor WA-nya berapa? Aduh, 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 orang dari sana di mana? Dalam kamar nak kayak di bungut tuh bukannya? Wéh. Cing aju mah nyaman ci géné. Eh, mangku gedé. Eh, ati rejona. Aku sekati rejona. Wah, kita bojog gitu. Rejuna apa hubungané bojog? Yén rejuna, kan Panca Pandawa tuh. Cang Sekuni. Ada apa aja? Ori kalan mangkin buin ngigel dini pidan iya ditu jani ditu. Oh, pidan ci beten mai. Pidan ci sing idang ci gelem kada cabangko buung ci. Wih, nyerot ci. Njep ke saling keplok nasi balé tuh. Melaib misi nyerot aé, cu, misi. Akur ya dulu. Calon bupati, wakil bupati masa depan. Inan ya, inan bo tekeling, lagu bo bangko. Oh, ci ken, cang sing. Cing. Yo, yo, kamu memang keren, yo. Wes. Mula, doyok kreatif. Bengong ya tepung Gianyar. Sing bengong-bengong apa? Tawang ci gumi apa nih? Gumi Medan. Medan nyén sing nawang gumi Medan. Alas Medan di dong semua tawang ci. Eh, bojog ci siap ya. Marang orang Alas Medengen ngomong. Oh, Alas Medengen ini. Ini adané besarnya Alas Medengen Pandawa Anjing. Kéngkén ke tengah dané madan gumi mapan siang makelo adané Amedan. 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 Dadi ini jadi ini madan gumi Medahan Pandawa Anjing itu. Begitu makelo-makelo unyung anggarang senjata buung mesiat karena disayangi oleh kasih sayang, makanya madan Anggar Kasih. Anggar-anggar, kasihlah kau jangan lebih baik. Gitu mirip. Kuda kadén ci ada banjar dini. Kuda. Pandawa ci, ayo, Ratu Dwagung. Wong meledang, medal, palu Ratu. Oh, aduh. Bungut dah sablas. Ini maro ya. Betawang kiap mabalik masih. Munyi nang orang munyi. Uling Cina to. Oh, Cina to. Oh, matané sipit. Ini orang kan sabar to. Ada masa kiap orang apa ya? Apa nak ya mula kijam gitu gigis. Busan di pura cang manunas juuk Cina masih. Masa? Oh, ada ibu PKK. Itu tuh juuk Cina, juuk Bali ya ada. Ki Pak Manis, Pak Meredar, cang langsung kéné cang. Tapi kedua. Muring masem. Bu Cina ada itu. Magal ini gumi Medan. Kudang Banjar ada. Ini ada Kudang Banjar. Besik. Ada Banjar, ané tongos di sirah. Apa? Cucukan. Oh, gitu. Ini gumi, ini adané Banjar Cinta Kasih. Anggar Kasih. Anggar Kasih. Rajané Banjar belajar. Apa? Penulisan. Itu pada adané Banjar Medahan kami. Oh, ada masih Banjar Teges. Ijab. Di Peliatan. Eh, lemu cicing gua. Medahan nih. Wih, ngencok. Ya, Tuhan pipis. Nah, kalau dini hebat. Kéné nyé penatané kanci sing mai penabuh dini. Oh gitu. Dini nak mapayas. Jadi nak mapayas usir di pura. Sing karena yén itu mapayas bes liu nyuang tongos mapayas, makanya menain bungut kena muntun lang tongos, makanya iraga banget tongos penontonnya pang bisa menikmati. Tapi nak mula hebat ini ya. Hebat sih jero jumah ci. Sing masih jero jumah ci ya. Oh, cana sing pengen orang macam hebat. Makanya cana demen. Demen mau bayar tuh. Ci uli Gianyar, bangga dadi orang Gianyar, maksudnya dini gitu sing ide apa? Bener nih gitu. Yén bani ngaku cang Gianyar nih, dija buktiné. Yén bani ngayah untuk gumi sing ide apa tuh Gianyar. Yén cang uli job. Cang nak sing ngayah gumi, cang nak ngayah calonarang. Kemudian cang orang cing ngayah gumi, memang nih cang DPR, memang nih cang bupati. Hah? Harus bupati kan ada ngayah. Ih. Au. Opak ci jak Pak Bupati. Cicang orang ci peh omong ci do nang ngayah. Tu kan puan pernah cekelem sing telepon cicang. Ya. Bapak ci DPR loh. Dicu bapak ci DPR pertanian. Oh, mirip soalnya patut jatuh tuh. Maksudnya? Melem gitu tuh. Da ci sombong ya nanang kena. Nanang ca lengar beten ngelabok, ci ngelabok ten ci lengar. Nah, yén to akui, cang. Ya udah, harus. Hidup orang. Tapi lengar. Semenjak nanang ci lengar tuh liu koné mayah PAM yo mah. Tadi itu? Mesugi lebihan. Oh. Tapi dah awak ke banting umi di jauh tinggal. Ya, nya. Medahan nih. Medahan. Cara munyi camara medengan. Medengan. Yang sing mula gumi hebat ini, dok kapan ngidang nak ngidang ngoyong dini. Kena cicing. Udah ngamlang Patih Agung bin ngopak paman Patih Mangkunya. Dini jero mangku dapat seniman dini. Oh. Patih hebat. Jani. Yén miribang sing I Agung. Jani pas muspo kori keto ada betara. Hei. Mirip kerasa. Maman. Maman. Ada cilayah ke bahasa jangan. Tadi pada apa? Raja. Raja. Ini dengan ngoyong. Wako. Mengkengkeng. Tios kadi rasa atu danan palungguh arang. Patih Anom ini. Paman. Ben saja munen kakongan. Nah, kalau keto sesuakan. Keto saja buku atur Paman Anom. Men Patih Agung kengkeng ngitung Patih Agung. Wako. Men kengkeng Paman. Sampunang sumun iya. Paman de nyanang Paman liu munyi. Mapan Paman Anom kan keto nyengke tagih Paman Anom. Men kengkeng Paman Anom. Patut sekali pangenekan Paman. Nah, keto masih Paman Agung. Pangidang ya Paman Agung. Cang dadi raja. Ayah Kudu Agung, punapi minakadi Paman Anom. Titiang. Keto masih Paman Agung. Paman Agung gelem. Diangin angin. Nah, men keto gelah buung dadi raja. Cang tadi apa nih? Ini kaman ngomong ngateh anak. Ini Bang Kucit. Engke. Oh. Ini cing urin pesu. Sing ada urin. Muda aja pesu. Nah, tanya pesu. Ini aman si hati deh. Lagi. Maro cang pesu nak kau ke sehat cing dia aja pesu. Cing ada kau nya. Kenyang kau aja cang. Kau aja sopir mana cing pesu. Pang bener yén. Ada sing kau aja cang angker. Konen. Sing konen sopir cang. Konen si panas pesu kemudian cing pesu anggi. Aja kula sini nih. Maksud ngomong iki? Awen suara. Ya. Bawa cik kau dia mana cik pesu cik ada ibu aja. Udah ibu cik cang wani ya, bapak. Cik enjui. Lo cik. Iya cik. Cik lo cik. Oh. Oke. Gede, Pak. Gumi Medan, gumi hebat, kayang nih ngai Medan. Kemudian aja cik hebat di gumi, lu melengnya. Inggih. Itu bertahan, hebat. Bos, sawane. Bomo kelo cing lah timpang kene. Cing lah. Engke siapa yang cicang? Iko aja Pak Topik Kemas ya. Hah? Weh ragane. Weh kadi? Iya. Awak Topik Kemas lagi. Iya. Yang mana ngantuk ada nih? Ci lemah lengah, Ci. Sing, ya lemah kengken, mari ci lemah lengah. Ora kene canda. Ci lemah. Maksud tu kena utawang ci ada gambar lagi, ci musuhan ci banyak belas. Dong, sudah lek gambar lah. Hei. Yén ada gamel igal bener né, Boy. Enggak? Gumi seni ini nih. Ini orang. Cang. Nah. Pedawang jani lemo. Ya pedawang gumi seni, itu enak tata titi kayaknya nang anu lemo seni. Saja do doyok. Gumi seni apa kok titi? Memang bukan. Tata titi. Nyén dong. Icing ji to. Icing kan sing ada titi ada nih. Nyén. Romeo ada nih. Béh, cicing ji Romeo. Cicing ji. Romeo. Ci sokir. Oh, nyén. Nyén ji. Nyén mang ada nyén, Cang. Nyén mang. Apa ya? Nyén ji. Masalahnya? Iya, ada masalah apa ya? Bisa ngomong. Coba, orang siapa, orang, orang. Ini dia ngomong. Diam saja. Si lemah lengan tiga lah banjir. Nah, orang ini nang dong nang. Oh, biar boleh, biar boleh. Boleh kan? Siapa malu? Entah siapa yang salah, kita tahu. Wah, parah nih, parah. Yuk, gamel yuk, pang keluang hidup kalau nih. Yuk, aja dong. Oh, yuk. Awak. Nyén. Nyén sebenarnya. Jiwa sing mau dengil man, Cil. Doyok tuh nyaman, Cai. Nyén tuh. Mbeh, jani aku yang dina nyamuk. Gane gelem dah delok ci sing. Cang kok jeneng aja ya. Berarti ci sing nyamuk. Musuh. Hah? Nyén tuh, nyén tuh. Ada sing musuh di gumi onyong nyamuk. Ada sing ada orang cie. Nyén musuh cie. Kono ada biu pusok lalu cedengak. Aduh, saya pusok di gumi iki, iki ngemah biu, saya ada pusok, cedengak aja. Ya, saya ada pusok, barang ada apa? Apa? Ini ngerebut kunci lu. Orang itu jeng igal, igal nah, boy. Nah, igal. Nantang. Ada. Oh. Yo malu. Nyén. Yo. Yo nyén. Berapa, hei? Oh. Nih, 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 nih. Oyo, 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 madiang, madiang. Eh, jolas madiang lu, makalo. Sing makalo, an sing tebel. Apa? Sing si barengan. Coba kalau orang Cina. Pian nunas. Ah. Tuh, maro yo. Bener ya. Bapak ke sopir. Ngecil. Leyang bakti. Dalem cang nyaman. Nana rahayuang, rahayuang. Waduh, waduh. Ini ratu, ini ratu. Belum. Gamelan sedro tuh, yo. Hey! Simang, simang. Ayo. Cuma aja. Ada kéné, Kir. Engkén? Langsung kremasi. Jumah cang ada masih kéné. Engkén? Sing engkén. Oh, pasirep. Pamanku. Jangan kau tunjukkan lubang hidung. Ah, demen saya ada. Ini orang mempunyai indra keenam. Tadi kira? Padahal ngidam mereka tepuk aku. Coba kita perhatikan, begitulah hebatnya Tuhan menciptakan manusia seperti kita bersama. Coret, oh, macam-macam. Coret, iya. Coret, coret, coret. Coret, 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 coret. Yén penonton sampai demo, lén pegayaan. Coret, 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 cicing, cicing, cekek, cicing, cing, cekek, cekek, cing, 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 cing. Yén penonton tuh bosang itu lén gayaan. Coba, coba menggambar. Coret, coret, coret. Cekeblok, cekeblok. Cang sing kita berpikir sih, dah. Iya. Aduh, nak ngencah, kasih. Begitu? Iya, gini, gini. Misalnya cereng, terus, cang, gua kan mikir janji. Cang, ini dagang sate, pikir cang. Iya dong. Corare, roret, coret, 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 coret. Sama sate. Tapi bagian ané paling parah tuh. Apa? Ané makonceng di WC. Yang nyongkok konceng, cerore, rore. Jelema resep. Jelema, jelema bangga. Aduh, tapi bagian daripada lega. Jep, ada apa teka né makenyem dah kéné kok bangun di sini. Tapi setia aja ya timpal ini. Ya, dia mula setia kawan ya dua busang ketok dah. Cara lagu. Hah? Cara lagu. Si setia. Di sini. Dia setia aja ya, Cang. Ih, men ci buktiné nyén ngigal, cang mengigal ini. Oh, di ngigalé di gelemé cujang sing ngilu. Maksud ci ingat? Cang covid 14 hari di rumah sakit. Oh? Sokir goné DB 10 hari di rumah sakit. Ci ugané ngujang 1 hari gén. Kena ci ingat? Minimal 5 hari nah. Dija sing setia ajang, Bib? Bapan cangé mati. Hah? Bapan sokir mati. Bapan ci kok sing. Eh, semua bangsa. Eh, itu sing maksudnya. Ci pragat salah. Ora, ora, ya. Salah tampil, ci dona salah. Apa ora iki, ci, ora dah. Ah, tundang cang, ora. Ada salah tampil, ada salah tampil, ci bener, ijo kalau bocil. Nggih, nggih, maksud ci. Weh, maksudnya Bapan cangé mati. Eh, bapan cangé mati, bapan cang mati. Bapan ci engké. Bapan cang sehat? Oh, nang nasi coreng di Betara ngadeg. Mula nasi cang, Bang, sehat, engké, ci. Cang tua, kan, nasi. Ci dadi lemo, yén ci mula ni sadel, ya, cang. Yén ci sing lah bapa, jadi wong bapan cang, oh, bapa. Engké. Bapan cang, oh, bapa, gitu, nah. Oh, yén cang sing lah bapa. Bapan cang, oh, bapa. Yén cang sing lah mémé. Mémé cang, oh, mémé. Men kurang sing, ya. Ilmu cicing, cuy. Sing. Cang ngangon gitu. Sing. Oh, sing. Sing ci ngangon, eh. Nggih. Sudah gedé, nah, eh. Oh, cicing, ci. Dia kayak tua, banci. Wah, wah, umur makin tambah. Mula rajin hidup. Yén hidup berumurnya bertambah, beda hidup, eh. Iya, benan cang, ya, cang banding ramah, ci. Umur ci 50 tahun ke atas, ci pasti sugih. Bungut ci umur 50 tahun ke atas sugih, umur 49 bangké gitu bungut ci. Sing gitu. 50 tahun ke atas umur ci ke sugih. Adi bani ci meramalkan cang sugih. Karena benan bok ci ke misi perak. Sing perak. Gigin ci ke misi emas. Basang ci misi gas. Darah ci misi ané madan minyak. Enceh ci misi gula. Tulang ci misi kapur. Empedu ci misi bias. Oh, jantung cang misi ring gitu, bungut ci. Oh, mudah jantung ci misi ring. Memang ada nak bertanding gitu. Ada bertanding penyakit kolesterol bertanding. Makanya penyempitan pembuluh darah jantung genang ring. Ring. Ring banyak ada rong segitu. Kenapa ada rong? Karena tanpa ada rongga dalam jantung itu manusia itu akan sesak napas. Makanya belajar menghidup ya nih. Padahal kalau reuni nanti. Weh, umur sekitar berapa aja? Umur sekitar. 50 ke atas. Tahu, patut cara reuni. Reuni kan? Patut cara jani raga nah umur ci 43, umur cang tangasa, ci 38. Kan satuné beda. Oh, yang umur 20 ya? Yang umur 20 satuné ija masuk. Oh gitu. Ih, ija jadi masuk. Oh, reuni, reuni. Iya, nomor 30. Nomor 30 lén. Iya kan? Ija magaé jani. Oh, magaé. Oh. Umur 40? Eh, dija ké ngantén. Oh, umur 50? Oh, 50. Kuda lah panak. Ah, umur 60? Umur 60. Nyén kenu idup. Boleh dong. Oh. Umur 70? Ajak kuda nu idup. Umur 80? Ané mati-mati nyén gén. Ah, umur 90? Ci nyén. Nyén malu. Adi, 90 ci nyén. Sing kena, Bang. Malu wong kita ada. Iya. Umur 100 sempir ke wahan. Iya. Nyén cang. Aja. Umur 102 lén, Ben. Iya, kan? Ané di Kemulan to nyén. Nah, tapi madan aku idup. Mat, engkén idup, Pak. Ketutuk aja mati ya. Ya sing ada nak mati, sing ada nak idup. Cara gending né. Engkén. Bali né bidan pun né sebang-sebang dah. Idupé pamuput mati, matiné pamuput idup. Yén bo idup, pasti lakar mati. Nang, tong, nang. Apa, Bin? Aku gending apa tuh? Makanya hidupnya penutupnya mati. Ada cara nak jani, jenik-jenik jani kan, cara jatuh cinta jani ya, umur bidan raga kan, Hah? Yén sing tamat, yén SMA, sing mani matunangan. Eh, jani ingat? Ini SD ku matunangan. Oh, SD matunangan? SD baru umur 19 sampai umur 15 tahun, benamang cinta. Cinta apa? Cinta monyet. Maksudnya ingat? Cara bojog. Tadi cara bojog? Yang nepuk bojog. Ingat. Ini bahasa nepuk lawan jenis. Mau nepuk cewek gitu. Monyet ada. Cinta monyet. Ah. Yang band yang 20 sampai 25. Cinta dangap-dangap. Ingat. Per, plak, ogar, ogar, ogar. Dangap-dangap. Yang umur 25 sampai 30. Cinta toké. Ingat. Nepuk cewek, plak. Dagane. Gede-gede. Bangpo. Bangpo. Binpo. Tadi memelas sih, bener. Oh, terus nagih dong. Umur 30 sampai 35. Mara cinta perangko. Engen. Sekali nempel susah dilepaskan. Oh, itu pengantin. Oh, pengantin, yang pengantin masih itu hidupnya beda tujuan. Tadi gitu. Umur 15 sampai 20 tahun. Pernikahan. Pandangan hidup. Engen. Asal pandang hidup. Yén bo kanti 20 sampai 25 pernikahan. Pegangan hidup. Engen. Yén sing pegang, sing hidup. Iya, 30 sampai 35. Permainan hidup. Engen. Harus mainkan malu maru hidup. Iya, 40 sampai 50. Sandaran hidup. Engen. Harus sandar-sandar, marunya hidup. Oh. Iya, 60 sampai 70. Nah, kadang-kadang hidup, kadang-kadang sing. Yén umur 1 sampai umur 11. Patutnya sing bobo mati sanjang kecil. Bobo mati sanjang. Sija pragat satu anjing. Pas benar. Eh, gong ngaji kudu umur mangkin. Kudu umur mangkin. 62. 62. 62 kan? Sambil ngitung mungkin, oh. 62. Oh. 62 berarti kan 120 ada dah. Berarti 120? Ada orang. Berapa 62? Udah sekan yusa enam, 62 nanti 120. Oh. Umurnya kemik. Sini kon, Kin, sini kon. Eh, satu dua. 60 kan, 60. 60, 60. Ragané nak nelik dalam hati. Si nawang di nelik nih. Iya. Di cangkem nih nelik. Ingat. Coba kedek, langsung nelik gigit. Makanya kita Lajin bo idup jak mati ya. Oh. Mapan gumi sing kena ban ngadang. Man. Yo. Ya, sami sing kena ngadang gumi. Weluting ati sawe ngoyo. Si sehat. Minum obat mau. Tapi misi ngentut sih. Saja. Cicing. Eh, saja. Oh, mesti gedé, pepet gitu. Ngentut, ngentut ini. Ada ngentut apa sih? Ada, sing takon ngentut. Nggih. Berarti si segar sing kan. Suba seger cang. Kalau tidak ada sirkulasi dalam tubuh, udara dihirup dari, oh, ini ngeras-ngeras mau sih. Ada sih. Ada, Cang. Berarti ci sing Covid. Benar, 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 benar. Nah, untuk ada, sementara ini, Cang, ada, Pak. Ada. Ada, Pak. Keluar. Halo. Cang, ayo, halo. Dibantu. 62. Udah sekali 62. Yo, kan sing nawang ja umur. Jani raga waduh. Dija di Medang. Awak ke banci ngomong. Medang nih. Cai dadi pragina profesional, ci ba nawang sadu. Jadi gini, cang matakon malu. Ini ada di Medang, kayang nih ngaé Medang Festival and Kuliner. Tahun dua kena dah. Oh, program dah. Kayang nih. Kayang nih. Raga bin main. Hebat lah festival. Ternyata misi kuliner. Cang, ai kuliner kuwi di Tabanan. Enggak, enggak sih. Kuliner bangké 108. Bangké rica-rica, saos tiram. Iraga jani ada di Jakarta. Dija sebenarnya. Di Kediri. Oh, ternyata. Mapan kepaling ané madan ke Bandung, ané madan Niscaya Lingga kelawan Nircaya Lingga. Duh, Déwa Ratu, pamargin Ida kadé madan Empu Baula. Pinaka duda lantas kamu kadé madan kok. Hah? Nyén to? Empu Baula. Uli je. Kan, sing nawang. Uli. Iya. Banyak apa sih sing nawang mulu? Empu Baula to, Empu Baula. Empu Baula to putra Ida kadé madan Empu Barada. Empu Barada uling dija Ida. Iya, uling kan di penulisan asal uling Jawa. Oh, uling penulisan berarti masih nggak kita mani widan. Sing, dini lah yang ngarep kasih malu. Ada madan nangin masih ngomong ki mangki. Ini nak ki. Kija. Kija. Wah! Inget dong banci. Engker. Biar gumi uwug do cingsap kayangné ada Medan Festival. Orang cang kayangné ada Medan Festival. Festival Medan, Medan. Bekel. Oh, artinya Medan apa festival? Tanggal kuda sebenarnya. Tanggal sing ada lén tuah. Cepragat metakon nih jadi. Engker. Para jauh takon. Engker. Tanggal kuda sing tawah. Nah, tapi perencanaannya, perencanaannya. Perencanaannya. Berarti Sekenang metakon tanggal kuda acara. Iya. Nah, saya tanggal kuda, tanggal kuda, Pak. Tawang ada kabar kira-kira. Pangusnya tiba-tiba sih. Sing tawang masih nen. Nu ngalih inspirasi lah. Coba lagi acara korang aja, coba lagi. Iya. Tanggal koné di kalender koné gitu. Jadi gini, engkén. Uwug wengi. Uwug ané madan gini, becek. Langsing ninggal kasiap bangun-bangun luang. Dadapan, Bang Milan, lu itu. Nyén tangkilin. Gue takut. Di jero kebalian terus betakon kan. Udah nggak sinod lah gitu. Udah. Takon. Oh. Mungkin. Tanggal 26. 26 apa? Gusti Patih medal gitu. Ci original kona apa baru? Ngo jam kuda nyén giring. Wih, ini apa nih? Kira-kira kalau. Itu lagi mundur, Oh, pasukan tempur. Mas galak, bos. Si Magi, si Magi. Pak Wijil nih, Pak Wijil. Ini kan Iusan agan nyemak gaé. Nah, ngatur raya. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Kita taruh jadi. Nah, kita begitu. Sing, taruh apa. Nah, jani raga ngiringan minakadi kawéntenan Gusti Patih Rakriana Manguri. Rakriana. Kriana Patih Manguri. Lah, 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 lah. Pasti kasepan. Gusti Patih, nyanang mau malu Gusti Patih. Banyak jaga ada dari kiri kan.